¿Qué trajiste? ¿Qué trajiste? Sí, qué buena. Viniste de traje. Muy buen detalle de tu parte. Salchichas. ¿A poco se pueden asar ahí? ¿Saben ricas asadas? Yo nunca he Claro que comido sí. salchichas Las asadas. salchichas y los bombones. Y los bombones. Deliciosos. No, espérate. Llévales esta. Y se aferran y se Es que roban esta- las salchichas. Esta está Ya, muy buena. ya. Voy Esta a estaba atender. abierta. A ver, Comida. pásenla. Pasándola. Antonio, sí. Pasándola. Oye, le quedó quemadita, Pasándola. Es que la verdad estuve Aprovechó. chambeándola aquí en la playa, moviendo la panza. Sí. ¿Quieres que Oye, andar en qué buen parachute? detalle, qué lindo. Gracias, qué A linda. nadie más se le Muchas ocurrió. gracias. Antonio, tú ya tienes. Pues es lo que estoy viendo, que nadie trajo nada, cara. Pues a ver si nos Trajimos hambre. Hambre. Eso fue lo que trajimos. Yo hambre y sed. ¿Alguien se quedó sin copa? ¿Por qué no nos cantas una canción? Ah, bueno. Sí. ¿Qué te parece? ¿Les parece buena la idea? Sí. Oye, Bueno, les voy a pues ya, cantar ¿no? una de las más bonitas que tengo yo en mi disco, Ser o No Ser. Sí. Precisamente ahorita que estamos en una noche con luna y con mar, con cielo azul. Esa canción que se llama Un Corazón al Viento. Venga, de ahí. Venga de allá. Venga.